Les pauvres gens de Victor Hugo. Première partie. Il est nuit, la cabane est pauvre, mais bien close. Le logis est plein d'ombre et l'on sent quelque chose qui rayonne à travers ce crépuscule obscur. Des filets de pêcheurs sont accrochés au mur. Au fond, dans l'encoignure, pour quelques humbles vaisselles, aux planches d'un bahut, vaguement étincelle, on distingue un grand lit au long rideau tombant. Tout près, un matelas s'étend sur de vieux bancs, et cinq petits enfants, ni dame sommeil. La haute cheminée, où quelques flammes veillent, rougit le plafond sombre. Une femme à genoux prie et songe et pâlit. C'est la mer, elle est seule. Les dehors blancs d'écume, au ciel, au vent, au roc, à la nuit, à la brume. Le sinistre océan jette son noir sanglot. Partie 2. L'homme est en mer. Depuis l'enfance, matelot, une ivoire d'art sombre, une rue de bataille, lui ou bourrasque, il faut qu'il sorte, il faut qu'il aille, car les petits enfants ont faim, ils parlent soir, quand l'eau profondément on va. Il gouverne à lui seul sa barque à quatre voiles. La femme est dans le lit, cousant les vieilles toiles, remaillant les filets, préparant la meçon. Surveillant la troubou, la soupe de poisson. Puis priant Dieu sitôt que les cinq enfants dorment. Puis seul, battu des flots qui toujours se reforment, il s'en va dans l'abîme et s'en va dans la nuit. Sur la veuve, tout est noir, tout est froid, rien de lui. Dans les brisons, parmi les lames, en démence, l'endroit bon à la pêche et sur la mer immense. Le lieu mobile, obscur, capricieux, changeant, où se plaît le poisson aux nageoires d'argent. Ce n'est qu'un point, c'est grand deux fois comme la chambre. Or la nuit, dans l'onde est la brume, en décembre.
sur le désert mouvant. Comme il faut calculer la marée et le vent, comme il faut combiner sûrement les manœuvres. Les flots le long du vent glissent vers des couleurs. Le gouffre roule et tord ses plis démesurés et fait râler d'horreur. Lui songe à sa Jenny au sein des mers glacées, et Jenny en pleurant l'appelle, et leurs pensées se croient dans la nuit. Des oiseaux du cœur. Partie 3. Elle prie et la bonbon criant qui moqueur l'importune, et parmi les écueils en décompte l'océan, l'épouvante et toutes sortes d'ombres passent dans son esprit. La mer, les matelots emportés à travers la colère des flots, et dans sa gaine, ainsi que le sang dans l'artère, la froide horloge bat, jetant dans le mystère, goutte à goutte le temps, ses empreintes en hiver. Et chaque battement dans l'énorme univers ouvre aux âmes et scinde aux tours et de colombes, d'un côté les berceaux et de l'autre les tombes. Elle songe, elle rêve, et tant de pauvreté. Ses petits vont pieds nus, l'hiver comme l'été. Pas de pain, de froment, on mange du pain d'orge. Oh Dieu! Le vent rugit comme un soufflet de bonne. La côte fait le bruit d'une enclume. On croit voir les constellations fuir dans l'ouragan. Noir comme les tourbillons d'étincelles de l'âtre. C'est le roux des danseurs, minuit gris pour l'âtre. Sous le loup de Satan qui illumine ses yeux, et ses heures au minuit, brigand mystérieux, voilé d'ombre et de pluie, et le front dans la bide, prend un pauvre marin frissonnant, et le brise, au rocher monstrueux apparu brusquement. Horreur! L'homme dans l'onde éteint, le hurlement s'enfonde et s'enfonce, et le bâtiment qui plonge, il sent s'ouvrir sous lui l'ombre et l'abîme, et songe au vieil anneau de fer du quai plein de soleil. Et morne vision trouble son cœur, pareil à la nuit. Elle tremble et pleure. Partie 4.
Ô pauvre femme de pécheur, c'est affreux de se dire mes âmes. Père à mon frère, fils, tout ce que j'ai de cher. C'est là dans ce chaos, mon cœur, mon sang, ma chair. Ciel, être en proie au flot, c'est être en proie aux bêtes. Oh, songez que l'eau joue avec toutes ses têtes. Depuis le mousse-enfant jusqu'au mari patron, et que le vent hagard soufflant dans son clairon dénoue au-dessus de sa longue et folle traite, et que peut-être ils sont à cette heure en détresse, et qu'on ne sait jamais au juste ce qu'ils font, et que pour tenir tête à cette mer sans fond, à tous ces gouffres d'ombre ou de lui d'une étoile, ils n'ont qu'un bout de planche avec un bout de toile. Soucis lugubres, on court à travers les galets, le flot monte, on lui parle, on crie, oh, on nous les. Mais là, que veut-on que dise à la pensée, toujours sombre, la mer toujours bouleversée. La nuit est bien plus triste encore, son homme est seul, seul dans cette âpre nuit, seul sous ce noir linceul. Pas d'aide, tes enfants sont trop petits. Ô mère, tu dis qu'ils étaient grands, leurs frères et sœurs. Plus tard, quand ils seront près du père et parti, tu diras en pleurant, oh, s'ils étaient petits.